La lluvia siempre comenzaba antes de las 5. Siempre. Era como si la ciudad obedeciera a un reloj invisible, uno que solo las nubes sabían leer. Y cada viernes puntualmente, las nubes se reunían, como viejos amigos reencontrándose en el cielo. Sin falta, sin prisa. Elira lo sabía. Vivía allí desde niña, y de alguna manera nunca había logrado irse. Lo había intentado. Una vez, tal vez dos. Pero siempre volvía, como si algo la reclamara en silencio. Tal vez fuera el olor, ese olor a madera mojada sobre las aceras antiguas, o el sonido repetido y familiar de las gotas golpeando los techos de tejas oscuras. Tal vez solo fuera miedo, ese miedo suave que se disfraza de rutina. Esa tarde se puso su abrigo gris y salió sin paraguas, como siempre hacía. Le gustaba sentir la lluvia en el rostro, como quien necesita una prueba física de que todavía está aquí, todavía existe. La librería quedaba a 4 cuadras de su casa, 4 cuadras que conocía como la palma de la mano. Una fachada de madera oscura, con un cartel torcido que decía Vientos de Octubre, un nombre curioso para una librería, más aún, sabiendo que abría todo el año. Pero Elira nunca preguntó por qué, ni lo necesitaba. El interior era cálido, acogedor. Lámparas amarillentas colgaban del techo. Como pequeños soles cansados, pilas de libros se amontonaban en los estantes, como si esperaran a alguien. Y tal vez en el fondo, les atirucinchiwen, a veces sí lo hacían. El anciano que cuidaba el lugar hablaba poco, muy poco. Solo alzaba la vista, confirmaba que era ella, y volvía a su periódico. El gato, en cambio, negro, de ojos dorados, parecía más atento, más consciente de los rituales. Todos los viernes, la seguía hasta el sillón del rincón. Se acurrucaba a sus pies. Chassi dormía. Últimamente Elira no leía mucho. Solo se sentaba allí. A veces abría un libro cualquiera, pero rara vez pasaba de la primera página. No era el contenido lo que importaba. Era el hábito, el silencio, la espera, la posibilidad de que algo ocurriera, aunque nunca ocurriera. Pero esa tarde lluviosa, algo cambió. Cuando entró en la librería, percibió un olor distinto en el aire. No era el café flojo, ni los libros viejos. Era algo más sutil, casi imperceptible, como un perfume olvidado, escondido entre recuerdos que no pedían ser encontrados. Y entonces lo vio, de pie, junto al estante de autores extranjeros, de espaldas, abrigo oscuro, las manos en los bolsillos, el cabello un poco más largo, un poco más triste. El mundo pareció suspirar. No necesitaba ver su rostro. No hacía falta. Sabía quién era. Incluso después de tantos años, incluso después de todo, el corazón de Elira latió, con fuerza, como si despertara de un sueño muy largo, demasiado largo. Y el gato, curioso, alzó los ojos por primera vez. El sonido de la lluvia afuera parecía más fuerte de lo normal, o tal vez, solo tal vez, era el silencio dentro de ella pidiendo ser llenado. Elira se quedó de pie unos segundos junto a la puerta, sin moverse, con la mirada fija en él. Y entonces el tiempo pareció vacilar, como si se tomara un momento para respirar. Las gotas golpeaban los cristales del escaparate, con una insistencia casi paciente, como si esperaran su próxima decisión. Él se giró, lentamente, y sus ojos se encontraron con los de ella. Era él, sin duda. La misma mirada cansada pero dulce, la misma expresión de quien carga con demasiados recuerdos. Elira no sonrió, tampoco él.
Pero algo en el aire cambió. Un intercambio mudo, hecho de pasados que nunca se fueron. Elira. Su voz sonó como si hubiera cruzado un puente muy antiguo, uno que casi se había olvidado cómo sonar. Ella solo asintió. Adriel, respondió, como quien confirma lo que el tiempo nunca logró borrar. No era un reencuentro esperado. Ella no sabía que él volvería. De hecho, estaba casi segura de que nunca más pisaría esa ciudad, y mucho menos esa librería. Ha pasado tiempo, dijo él. Ella miró hacia el sillón en el rincón. Aún estaba allí, intacto, esperándola. 5 años, respondió casi sin querer. Adriel sonrió. Con la cabeza. Era una sonrisa triste, como todo en él. Todavía vienes aquí los viernes. La lluvia todavía llega antes, dijo ella. Hubo un silencio, no de esos incómodos, sino de los otros, los raros, los que no necesitan explicación. Elira caminó hasta el sillón. Se sentó. El gato, como siempre, vino enseguida, pero esta vez dudó. Miró a Adriel, luego a ella, y con un maullido casi indignado, se sentó entre los dos. ¿Aún vives cerca de aquí?, preguntó él recostado en la estantería. Ella asintió. Tú has vuelto para quedarte. Adriel miró por la ventana. Las calles estaban vacías. Los autos pasaban como sombras. Sombras de un tiempo que ya no importaba. No lo sé. Últimamente no estoy seguro de nada. Ya somos 2, dijo ella mirando al gato, y se quedaron allí, un rato, sin decir mucho, solo compartiendo el mismo espacio, que alguna vez fue de los 2. Adriel caminó hasta una de las estanterías, tomó un libro de tapa azul, sopló el polvo, lo hojeó lentamente. ¿Te acuerdas de esto?, preguntó mostrando la portada. Ella miró. Y sí, era el mismo libro, aquel que empezaron a leer juntos en la última semana antes de que él se fuera. Habían prometido terminarlo juntos, pero la vida no lo permitió. Elira sintió un nudo en el pecho. Nunca lo terminé, susurró. Él se sentó a su lado. Dejó el libro entre los dos. Quizá ahora podamos. Y en ese instante, mientras las lámparas colgaban perezosas del techo y la lluvia caía, como siempre, algo antiguo, inconcluso, se empezó a respirar otra vez. En los días siguientes, Elira empezó a esperar los viernes con más ansiedad de la que quería admitir. Había algo en esa espera que se instalaba en su pecho desde temprano. Adriel comenzó a aparecer siempre alrededor de las 5:15. Traía un libro en las manos y una expresión que oscilaba entre la calma y el cansancio. Parecía que venía de otro lugar, uno más lento. No hablaban mucho, y tal vez eso hacía que todo fuera tan fácil. Demasiadas palabras solo estorban cuando lo importante está en los gestos. Leían juntos. Se turnaban las páginas como si regresaran en el tiempo, y poco a poco, la ciudad parecía menos fría. Pero aquel viernes, el tercero desde el reencuentro, Elira llegó antes que él. El gato ya la esperaba, enroscado en el cojín como un viejo guardián de secretos. Ella se sentó, tomó un libro al azar, pero no pudo leer. Miró el reloj en la pared, 17:22. Adriel nunca llegaba tarde. Cuando por fin entró venía empapado. El cabello goteaba, el abrigo estaba completamente mojado, y los ojos distantes. ¿Estás bien?, preguntó ella al verlo acercarse. Él forzó una sonrisa. Solo me distraje con la lluvia. Tomé un atajo por la parte vieja de la ciudad. Hace tiempo que no pasaba por allí. Ella notó algo. El olor. No era lluvia, ni libros. Era un aroma tenue a madera húmeda y moho antiguo,
como el de lugares olvidados, como el de un ático. ¿Fuiste a tu antigua casa?, preguntó sorprendida. Él dudó un segundo. Pasé por delante, sigue cerrada, pero entré por curiosidad, todo sigue igual. Ella sonrió, pero algo en su tono sonaba extraño. Frío, ligeramente fuera de compás, como una melodía que perdió el ritmo. Escuché un sonido que venía del ático, dijo él casi distraído. ¿Cómo así? Un golpe leve, como si alguien hubiera dejado algo allí, o a alguien. Elira sintió un escalofrío que no venía de la lluvia. ¿Me subiste? No quise revolver demasiado el pasado, pero había algo en sus ojos que decía lo contrario. Esa noche, ella no logró dormir bien. Se quedó pensando en el ático de la casa de Adriel. Era un lugar que siempre habían evitado en la adolescencia. Él decía que el sonido del viento allí parecía voces. Elira siempre pensó que era solo una excusa para no subir, pero ahora algo en su interior se agitaba. A mitad de la madrugada tuvo un sueño. Estaba en la antigua casa de Adriel. La puerta del ático estaba entreabierta, y desde dentro venía una música apagada. Una melodía triste, tocada en un piano desafinado por el tiempo, y alguien la llamaba por su nombre. Elira despertó sudando, con ese sonido aún resonando dentro de ella. La lluvia seguía golpeando la ventana, y el gato, que rara vez subía a la cama, estaba allí, sentado, mirando fijamente hacia la puerta como si escuchara algo que ella no podía oír. El viernes siguiente, la lluvia llegó temprano. El cielo estaba más oscuro de lo normal. Las nubes pesaban como si supieran demasiado, y Elira caminó hacia la librería con la sensación de que algo estaba fuera de lugar. Adriel ya estaba allí cuando ella llegó. Sentado en el sillón de la derecha, sostenía el mismo libro que llevaban semanas leyendo juntos. El gato, sin embargo, no estaba cerca. «¿Llegué tarde?», preguntó quitándose el abrigo empapado. «Llegaste justo a tiempo», respondió él con una sonrisa vaga. Ella se sentó a su lado. Miró el libro abierto. «¿Leíste sin mí?» «Solo unas páginas», dijo él. «Creo que ya las había leído antes». Elira frunció el ceño. «Leíste ese libro conmigo. ¿Lo recuerdas? Fue aquel verano en que creíamos que el mundo se acabaría en septiembre». Él sonrió, pero con vacilación. Creo que no lo recuerdo». Un pequeño malestar se instaló en ella. Era un momento simple, casi insignificante, pero no debía ser olvidado. Aquel verano fue todo para ellos. ¿Y te acuerdas de la casa en la colina? Aquella abandonada que intentamos explorar. «Casa en la colina», repitió él como si escuchara esas palabras por primera vez. Elira lo observó. Sus ojos estaban tranquilos, pero había un vacío en ellos. No un olvido natural, sino una ausencia construida, como si ese recuerdo nunca hubiese existido para él. Ella intentó cambiar de tema. «¿Y tu madre? ¿Sigue viviendo en otra ciudad?» Adriel desvió la mirada. «Mi madre murió, Elira». Ella sintió que el suelo se deshacía bajo sus pies. «¿Pero no se había mudado al sur? ¿No fuiste con ella?» «No. Murió en mi segundo año fuera, un accidente». Elira se quedó en silencio. El recuerdo que ella tenía era completamente distinto. Recordaba las cartas, las fotos, la voz de él por teléfono contando que su madre estaba mejorando. Pero ahora era como si una nueva versión de la historia hubiese nacido, y Adriel hablaba con tanta certeza que ella empezó a dudar de su propia memoria. Más tarde, cuando él se fue de la librería y ella se quedó sola, el gato volvió. Saltó sobre su regazo y se quedó allí, ronroneando suavemente, pero en vez de dormir, miraba fijamente hacia la puerta por donde Adriel había salido. Elira acarició su pelaje oscuro. «Olvidó la casa en la colina», susurró. «Olvidó la promesa
y hasta la historia de su madre. El gato solo cerró los ojos como si dijera, «Tú eres la que aún recuerda». Esa noche, Elira abrió una caja de cartas antiguas que guardaba en el armario. Cartas de él, con la caligrafía que conocía de memoria. Palabras sobre su madre, sobre la nueva ciudad, sobre los días calurosos en el sur. Cartas que ahora él decía no haber escrito, o tal vez nunca haber vivido. Elira cerró la caja con cuidado. La lluvia seguía cayendo afuera, y en lo más profundo de su pecho, una pregunta empezó a tomar forma. Pequeña, tímida, pero persistente. ¿Quién es realmente Adriel ahora? Elira no era de las que revivían el pasado. Siempre pensó que los recuerdos solo debían regresar cuando uno los llamaba. Pero Adriel había vuelto por su cuenta, y con él, una versión distorsionada de todo lo que ella recordaba con tanta claridad. Era como mirar una fotografía antigua y notar que alguien había borrado detalles importantes. El sábado, el cielo amaneció gris, y aunque el frío estaba afuera, algo ardía dentro de ella. Elira decidió volver a la antigua casa de Adriel. La calle estaba casi desierta. El portón oxidado aún chirriaba como antes, y la puerta trasera, como él había mencionado, estaba entreabierta. Entró. La casa olía a madera húmeda y polvo detenido en el tiempo. Nada parecía haber sido tocado desde la última vez que estuvo allí, hacía 5 años. Subió las escaleras con cuidado, sintiendo cada peldaño crujir bajo sus pies. El desván quedaba al final del pasillo. Una puerta estrecha, pintada de blanco y con la pintura descascarada. Dudó por un instante, pero empujó. El desván era frío y oscuro. El aire allí dentro era más denso. Un leve olor a papel viejo y cuero se mezclaba con el silencio. Entre cajas polvorientas y muebles cubiertos con sábanas, Elira encontró algo escondido en el fondo de un baúl agrietado. Un cuaderno negro, con el elástico roto y la tapa gastada por el tiempo. Lo abrió con manos temblorosas, y en la esquina de la primera página estaba escrito Adriel M. Las primeras páginas hablaban de libros, pensamientos sueltos, sueños extraños con lluvia, gatos y lugares que él decía no haber visitado, pero que Elira sabía que sí conocía. A medida que pasaba las páginas, algo comenzó a incomodarla. Las fechas no coincidían. Había anotaciones hechas durante el tiempo en que él decía haber estado lejos, pero con descripciones detalladas de la ciudad, de la librería y de ella. Vi a Elira hoy. Pasó por la plaza y no me vio, pero yo sí la vi. Sintió un nudo en el estómago. El gato negro todavía está con ella. A veces creo que él sabe que estoy cerca. Página tras página, el Adriel descrito allí era otro. Un observador. Alguien al margen de su propia historia. Y entonces, casi al final, una frase escrita con una letra más temblorosa. Creo que estoy olvidando quién fui. Cada día despierto con menos certeza. Pero ella recuerda. Ella aún recuerda. Elira cerró el diario con fuerza. Al salir del desván, miró una vez más aquel espacio vacío, lleno de fantasmas que solo ella parecía ver. En la calle, la lluvia empezaba a caer de nuevo. Ya no sabía si Adriel estaba perdido o si nunca había regresado del todo. El viernes llegó despacio. Llovió toda la tarde, como si el cielo también supiera que algo estaba por suceder. Elira llegó a la librería antes de la hora, el corazón un poco más pesado. Llevaba el diario de Adriel en la mochila, y preguntas que pesaban más que cualquier libro. El gato negro la esperaba en el mismo lugar de siempre, pero no se levantó cuando ella se acercó. Solo la miró como si dijera,
Hoy tienes que prestar atención. Adriel llegó a las 17:15, como siempre, pero había algo distinto en él. Quizás en los ojos, quizás en la forma de caminar, o en cómo no sonrió al verla. ¿No estás bien?, preguntó ella. Estoy cansado, respondió él con voz baja. Se sentaron. Quedaron en silencio un rato. Elira apretaba el borde del diario dentro de la mochila, sintiendo el cuero frío bajo los dedos. ¿Te acuerdas de la primera vez que entramos aquí?, preguntó ella. Adriel pensó unos segundos. Recuerdo a ti. El cabello recogido, una blusa azul. Estabas leyendo algo sobre constelaciones. Ella sonrió sorprendida. Era el Atlas celeste. No pensé que recordaras eso. No lo recuerdo. Lo soñé anoche, dijo con naturalidad, pero se sentía real. Elira sintió la garganta secarse. Adriel, dijo sacando el cuaderno de la mochila, encontré esto. Él miró el diario como quien mira un espejo. No parecía asustado, ni sorprendido, solo triste. Feocean, este diario es tuyo. Él asintió lentamente. ¿Lo era? O tal vez todavía lo es, ya no lo sé. Escribiste sobre mí, incluso cuando decías que estabas lejos, cuando yo pensaba que te habías olvidado. No te olvidé, respondió. Solo me alejé demasiado y cuando intenté volver, partes de mí ya no estaban aquí. Ella no entendió del todo, pero entendió lo suficiente para saber que no mentía. Adriel miró hacia la ventana. La lluvia caía con más fuerza ahora, formando ríos en las aceras y sombras en las paredes. Elira, ¿alguna vez sentiste que ya no estás en el lugar correcto de tu historia? Lo siento desde que volviste, dijo ella, sincera. Él sonrió. Una sonrisa breve, cansada pero verdadera. Tal vez nunca me fui. Tal vez solo no era visible. ¿Y ahora? Ahora estoy intentando quedarme antes de desaparecer otra vez. Ella le tomó la mano, estaba fría. Quedaron en silencio largos minutos, y cuando ella miró al espejo antiguo en la pared de la librería, vio algo que le cortó el aliento. Ella estaba allí, el gato también, pero el reflejo de Adriel no estaba. El espejo reflejaba el sillón vacío a su lado. Nada más. Elira volvió la vista hacia él. Estaba ahí, presente, real, con los ojos fijos en los de ella, pero el espejo negaba su existencia. No dijo nada. No soltó su mano, solo apoyó la cabeza en su hombro y cerró los ojos. Si él iba a desaparecer otra vez, no sería esa noche. No mientras ella recordara.